Il y a le micro des musiciens qui ne marche pas. Allah ɣaleb. Ihi tura, lḥaṣun micro-agi ileḥḥu, la reste, je m'en fous. Yiwet tikkelt di boulevard Sébastopol. Yusa-d Sliman Ɛazem ad iɣenni. Iḥṣel-iyi-d Rebbi deg yiwet temɣart. Tenna-k tlezm-iyi tkeffart ad mkaɛet iqeddmen. Ad kem-ihdu Rebbi, ad kem-ihdu Rebbi a tamɣart ur tessineḍ ara. Ur ssineɣ ara ad hedreɣ. Nniɣ-as atan ihi tebra yemma-m ma tqeddmeḍ. Ah, tebra-as i yemma, ayen d kečč ad tt-yuɣen. D ayen i ixuṣṣen ad aɣeɣ yemma-m-nni taderɣalt. Ah, yemma d taderɣalt. Telzem-iyi, a lukan mačči setḥaɣ ara, ar d parapluie ara rẓeɣ f uqerruy-ik. Lḥaṣun, ur slikeɣ ara seg-s almi d-yusa Sliman, isellek-iyi. Tura, ad nuɣal imi Sliman ifker-aɣ di tmurt, kra isefra, deg-sen taṛumit, deg-sen taqbaylit. Tura, imeslayen n tṛumit, ma d agellaɛni, sxeṣreɣ deg-sen, nekk leɛmer ɣriɣ di lakul. Wellah, leɛmer ɣriɣ di lakul taṛumit. Ya amezwaru, mon pays où je suis né est d'une beauté unique au monde. Sans soleil en janvier et sans printemps sur commande. Mais moi, ma vie d'émigré ressemble à une légende. Tamurt-iw anda luleɣ, zzin-is di ddunit weḥd-s. Iṭij-is mi ara d-yeffeɣ, lxiq yellan ad k-t-ikkes. Ma d nekk d aɣrib ay ɛaceɣ, taḥkayt-iw s lmeɛna-ines.